Hello guys, tini ang nong bagai te kaisa video tui phaikya. Tini hingkai tini ang ali sarnai ali tabuk khailo ali lut sana bagai thang nong norok nai tongni soya sak nong bagai katal video ang tui phaikya norok nai tongni tini hingkai ali sarnai te tabuk ano video no sajak hangka like didis talangi tonghangka subscribe khayo olo select khainari. Finally ang tabuk khai kheto sok paijak norok nai tongni ang tam khaina nai kheto sok pai ali kotha sok paijak norok nai tongni soya sak ano bolongno dui tin line sarsika dialogue review sar nongbo नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है जरूर कोई ना कोई गड़बड़ समझ रहे हो sai pa kya iko mo bating halut ti samani norok comment khai sari khai comment taka khai sadi bahing jaka ang luti samani ma ba kene te bawa khai ko ka ang khai lepau ta nok bahing jaka lut ti saman bisma busmu sai thamai kya taklai bosani ali hanan bagi luti sawo jeng ma baba ang jeng tinjona ga tak te kutha luti sanang ko ali saya kutak sanan bagi reding jak norok nai tongni ang ali sar gana norok nai tongni tak ali sanai ang norok nai tongni ko ali sanai ang Tapi kayak tahu kayak tekai sakutha sana hindong hai ba namo video khali ya tinen bagai sengang situng
tei next video mala laisio ano ano video no chaja khangkai like ridi comment khadi share khadi tei katalning tongkhangkai subscribe khai olo select khai nawi nadi asungno hambai bye.